Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n lḥedd, 6 ɣuct 2023. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi isallen ineggura. D acu i d-illan ass-agi, d acu ara d-yilin diɣenni gar-aneɣ kra n wussan ar zdat, d acu akkit nḥawec-d akkit, un point de situation, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, bien sûr, ad ten-id-nawi. Lmezwir, bien sûr, ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nawi ɣef wayen d-iḍerrun diɣenni tamiwin yemxalafen dakini di tmurt-nneɣ, ladɣa di lebḥer, deg iberdan, d wayen nniḍen, bac ad nwelleh ar kra n tlufa, ad nerr lmend-nwen d wid d-isellen, u kunwi diɣen ad d-terrem lmend ɣef temsal am tikini ɣer zdat. Donc, voilà, d acu, bien sûr, ad nebdu s terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, d acu isallen ineggura ad d-nawi fell-as, ad d-nawi tamezwarut, iḍelli i d-uɣalen yimyuraren n la JSK, nwala-ten di kra n ttṣawer i d-tefka la cellule de communication ɣef yimyuraren imi d-qqlen. Donc, imi d-qqlen, imi d-wwḍen, umbeɛd xedmen, bien sûr, xedmen même ass-akini, tameddit-akini, une séance, akkagi, ɣef lwin 6 tmeddit, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan di la page Instagram, xaṭer tura la page Facebook mazal-itt teɣleq ar tura, mazal ur tessaweḍ ara terbaɛt la JSK ad tt-id-terr la page Facebook n la JSK, ar tura mazal-itt teɣleq, akka tt-id-tettwalim dakini, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad tt-id-naf, ata amek i tella, amek i d-tessanonsi, donc ulac, ur d-teffeɣ ara. Ma d la page Instagram, ad terzum ar le lien akini, le lien akini, instagram.com, jskabylie.officiel slash. D waki, d taki d la page officielle la JSK. Donc, tzemrem ad terzum ar dinna, ad twalim d acu i d-wwin. Akka waḥed n 8 ddqayeq uqbel ay si kan i nebda l'émission akini, pratiquement, i d-fkan ttṣawer akini, ma tebɣam ad tent-id-nwali. Ẓriɣ ara ma nezmer ad tt-id-nessali, la photo, quelques photos i d-tessufeɣ la JSK ɣef le, amek i qqaren, le Bi Quotidien, le Bi Quotidien i xedmen, waxila yeṣɛeb-iyi bac ad tt-id-ssaliɣ akka tura. Ad nuɣal ɣur-s mbeɛd, bien sûr. D acu kan, ad d-nawi tamezwarut ɣef, donc, la reprise, imi d-wwin ɣef la reprise, suffɣen-d ttṣawer akini, donc c'est le retour à les entraînements, iḍelli akked wass-akini. Tura, bien sûr, ɛla ḥsab akken i t-id-wwi terbaɛt la JSK, xedmen-d un programme. Le programme d wakini, donc la reprise iḍelli, prise de contact, ass-akini les visites médicales ad bdunt arma d ass 8 ɣuct, umbeɛd di 9 ar 18 ɣuct ad rzun ɣer Tigejda. Dakini di tama n Bwira, di Ǧerǧer, anda ad xedmen le premier stage ara xedmen tarbaɛt akini tajdidt, aṭas i libérin, rnan diɣenni recrutin-d. Donc, voilà, ad xedmen le premier stage dihina di Tigejda. Uqbel ad uɣalen, ad riḥen kra n wussan, donc ad uɣalen 18, le 18 ara faken, ad riḥen le 19, le 20, 21, le 22, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi uɣmis Compétition, ad d-yili un déplacement ɣer Tunes, Tunes, anda di yiwet n temdint umi qqaren Gamart, rrif n Tunes akya, waḥed n 40 kilomètres, am win ibeɛden akka ar Iɛeẓẓugen, gar Tizi Wezzu d Iɛeẓẓugen. Donc, anda ad xedmen stage wis sin ara d-yilin di 22 ɣuct ayma d 6 septembre. Voilà, donc, d acu ara d-yilin, la ville n Gamart, d takin i d-tettwalim akka i tqerruyt-ina. Newwi-tt-id di internet, bien sûr, anda i tebɣam ad tt-id-nawi. Anda i tebɣam ad tt-id-nawi, newwi-tt-id ar ɛemmi Google. I ɛemmi Google, newwi-tt-id. Voilà, c'est des photos partagées, ɛla kulli ḥal. Ur sɛant ara les restrictions akka extraordinaires parce que c'est une image générale kan akka. Ass-akini yeffeɣ-d lexbar, neɣ iḍelli deg yiḍ i d-yeffeɣ belli Ɛlili, Meṣṭafa Ɛlili, yerrézilyi neɣ yefsex leɛqed-is d la JSK. Akka i t-id-annonci la JSK. La JSK annonce la résiliation à l'amiable de son désormais ex-joueur Ɛlili. Bon courage Mustapha pour la suite de la carrière. I d-tewwi, donc, i d-tewwi la JSK di la page-ines Instagram, akka wen-id-nniɣ. Voilà, deg win, di tɣamsa, aṭas lehdur i d-ittilin di tɣamsa, d acu ur teẓriḍ d acu i d ṣṣeḥ, d acu i d lekdeb, d acu au conditionnel, aṭas n leḥwayeǧ au conditionnel. Donc, nekni nḥemmel ticki d-yeffeɣ kac ḥaǧa di la page officielle, donc ad t-id-nawi, ad t-id-nkumunti, ad nexẓer d acu i d lmeɛna-s. Ma ticki di la presse ur nettawi ara kullec, l'essentiel nettawi-t-id, mais c'est une source d'information. La presse, c'est une source d'information. Nekkini zemreɣ ad d-awiɣ asali, lexbar, ad t-awin wiyiḍ, sɛan lḥeqq ad t-awin, c'est une source d'information. Un journal, c'est une source d'information. Ilaq ad teẓrem akkagi, les sources d'information, llant des sources directes, des sources indirectes, des sources identifiées, des sources non identifiées. Wagi le journalisme, yeɛni bac ad nemsefham mliḥ, imi ara d-nettawi de la revue de presse, imi ara d-nettawi d acu d-wwin les confrères nniḍen, l'essentiel, l'essentiel, ilaq ad d-nader anda i d-newwi asali-nni. Ma newwi-d asali, par exemple, i Compétition, ilaq ad t-id-nini i Compétition i d-newwi asali-nni. Ma newwi-t-id i Horizon, ilaq ad d-nini Horizon i d-newwi asali-nni. Donc, l'information, il faut ad t-id-nini. Ur nesɛi ara lḥeqq ad t-nawi kan i yiman-nneɣ mebla ma nuder-d anda-tt la source. C'est ça le journalisme, akka i ileḥḥu, deg zik akka i ileḥḥu, akka ara ileḥḥu ar zdat. Ad tettwalim la chaîne de télévision, ttawint-d même des images, ad ak-inin, wwin-tt-id deg umkan flan, i la chaîne flan i d-yanonsin, la chaîne officielle tmurt, neɣ la chaîne privée i d-yewwin asali, neɣ ttembaddalen les journalistes, donc, wa yettawi ɣef wa. Voilà, donc, hata d acu d-yura ass-agi Compétition, reprise hier, la JSK remet le bleu de chauffe. Voilà, u diɣen wwin-d ɣef Mwaki, Mwaki fait taire les rumeurs, xaṭer yeffeɣ-d iḍelli kra n lexbarat akkenni i d-yeqqaren belli aya d uya, aya d uya, yeḍra d Mwaki, et cetera, et cetera. Taggara, akka tettwalim, donc, yuɣal-d, ikad ula d netta di tuɣalin akkin i terbaɛt n la JSK, donc ulac kra n weɣbel di temsalt akkin. Voilà, grosso modo, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Llan kra n yimyuraren tebɣa ad sen-tserreḥ la JSK, tebɣa ad trézilyi à l'amiable yid-sen, mais waqila tṭewwel lḥala, mazal ṭalaben balak kter n wayen ilaq ad t-awin. Ça dépend, tura c'est des négociations, anwa ara yeǧǧen di lḥeqq-is kter n wayeḍ. bac akkenni, voilà, ad ruḥen. U d ayakini ara yeblukin, yenna-t-id Zafour la dernière fois la conférence de presse, yenna-d waki yeblukin diɣenni de nouveaux recrutements. Ilaq ad libéren des licences bac mi ara ruḥen wiyiḍ ad récupéren les licences, ad tent-fken i wiyiḍ, i wid ara d-recrutin. Donc, d waki d aɣbel tura n la JSK en matière de recrutement, il faut des résiliations, ensuite le recrutement. Ilaq ad ruḥen kra n les joueurs, umbeɛd ad uqmen, umbeɛd ad recrutin. Llan kra n les joueurs, heddren fell-asen ɛla kulli ḥal, akka am le Bosniaque Smajlagic, akka am Ṣalḥi, amek i s-qqaren, Lɛerfi waqila, neɣ, surfet-iyi, donc, i fi heddren, mazal ur d-fkan ara udem bac ad ruḥen, ɛla ḥsab akken d-tettawi la presse, gar-asen akka am Compétition i d-iwwin akkagi ass-akini. Donc, Ṣalḥi, waqila ad yili ɛla ḥsab akka t-id-tewwi Compétition ass-akini, yenna-d belli, surfet-iyi. Donc, Ṣalḥi yugad ad iruḥ. Ɛerfi diɣenni, Ben Belɛebbas iruḥ, wwin-d fell-as awal, voilà, donc, d waki i d-tewwi uɣmis Compétition ass-akini. Voilà, grosso modo, d acu kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-akini. Akken twalam le titre, hedreɣ-d ɣef la JSK, amek i tezmer ad tivuluyi, yecba-d Rebbi ad tesɛu, ad teṣɛib ad tivuluyi akken tivuluyi ass-akini. Yella-d l'exemple n Sṭif, l'Entente Sétif, bɣiɣ ad d-awiɣ awal fell-as, u ad d-kumpariɣ ɣer la JSK, bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as, axaṭer quand même, mbeɛd la JSK i d-yella akkagi la cession, les actionnaires ruḥen, les actionnaires n la SSPA n Sṭif ruḥen, tuɣal Sonelgaz. D acu Sonelgaz tegziji bac ad ruḥen, ruḥen akken ma llan, tennumin ass-akini, tella-d yiwet temlilit tameqqrant dinna di Sṭif, akka d-tettwalim di tteswira-yakini, anda d-annoncer nouveau président du conseil d'administration, Raïs Abdelhamid, directeur général Nabil Kouasmia, les membres du conseil d'administration, Nabil Kbaili, Ḥemrur née Karwali Widad, d tameṭṭut takini, Ḥusin Xuǧa, Racdi, Sadi Walid akked Benjabella Derraji. D wikini i d le conseil d'administration, donc, i d-txeyyer Sonelgaz. Tura Sonelgaz, nezmer ad d-tili takebbanit n Sonelgaz i yellan tura deffir l'Entente n Sṭif. U takebbanit n Sonelgaz d takebbanit n ddewla. Lmeɛna-s, ayen tebɣu tefka-yas ddewla, d ddewla. C'est comme ça. Akken qqaren, twassen wakken yella lemtel, meclaɣmu bexxerlu. Donc, Sonatrach d Lmuludya n Lezzayer akked les filiales nniḍen n Sonatrach, imari ticki sɛant toutes les parts, sɛant akk toutes les actions, comme Lmuludya n Lezzayer d Sonatrach, donc d ddewla. Ayen texṣer fell-as, neɣ ma fkan-as le stade, par exemple, fkan-as le stade n Dwira i Lmuludya n Lezzayer, fkan-t i tkebbanit n ddewla, finalement, ad tjiri. Mais dans le cas, justement, d waki bɣiɣ ad d-awiɣ lhedra fell-as, dans le cas n la JSK, mazal ur tefra ara temsalt les actionnaires. Aṭas les actionnaires yellan, formellement, mazal-iten di la SSPA. Lmeɛna-s, ma yella ddewla tefka l'infrastructure am nnar-akini n Buxalfa, tefka-t i la SSPA, la JSK, c'est contradictoire sur le plan réglementaire, xaṭer ttekkin des gens privés i la société la SSPA. Ilaq arma d asmi ad ffɣen les actionnaires particuliers, privés, di la SSPA, la JSK, d wamek anda ddewla xas tefka le stade i la SSPA JSK, am akken i tefka-t i Mobilis. Mobilis d takebbanit n ddewla. Donc ulac aɣbel i temsalt-akini. Mais tant que llan les actionnaires, ur umineɣ ara nekkini annar n Buxalfa ad t-tefk i la JSK, ad t-tjiri directement, neɣ ad texdem quoi que ce soit. Donc, arma ffɣen les actionnaires, ad semmḥen les actions-nsen, ad ruḥen, ad tuɣal, y compris le CSA, y compris le CSA, twalam l'USMA, le CSA yeffeɣ i la SSPA, donc yesɛa le logo, yesɛa les couleurs, yesɛa le patrimoine zik, historique, et cetera. Anda, winna, dinna, bien sûr, yeqqim ad tdafeɛ fell-as le CSA, le club sportif amateur, c'est-à-dire d winna i d le canal historique-ines. Voilà, donc nekk icebba-yi-d Rebbi, akkagi, tant que qqimen les actionnaires, tant que qqimen les actionnaires, ur umineɣ ara ddewla ad tefk i la JSK une infrastructure, akka am l'infrastructure akini n unnar n Buxalfa, axaṭer ikellef aṭas ddewla ma tefka-t i une entreprise, une entreprise tesɛa un caractère privé. Ça veut dire, am ticki tefka-yasen un cadeau pour des particuliers. Des particuliers, ad awin ad sɛun un stade, ad sɛun les locaux-nsen, kullec-nsen, ma texdem-asen une cession ddewla, amek ara sen-texdem? C'est impossible ad yeḍru wayakini, alamma icebba-yi-d Rebbi, alamma ffɣen les actionnaires di la SSPA, y compris le CSA, xas yeɛni le CSA ne pose pas problème aṭas, axaṭer c'est une association. L'association azekka ma tettqellib lmacakil ad texdem i la SSPA neɣ i kac ḥaǧa neɣ i ddewla, retrait d'agrément u tfuk, ifuk ccɣel-is, yefra ccɣel-is. Donc, mais les actionnaires, les actionnaires, un jour ou l'autre, ils seront amenés à céder leur part. Pour deux raisons. Tamezwarut, ma ḥemmlen la JSK bac ad tesɛu la JSK, ad tesɛu abrid d ameqqran, ad telḥu deg-s, ad tesɛu les moyens, ad tesɛu le stade, ad tesɛu aṭas n leḥwayeǧ. Tis snat, le plus important, ay xaṭer d tikini la dette i yellan. Soit ad xellṣen lḥeqq-nsen la dette i yellan, wa ad qqimen le statu quo u tkecmen, u tsawi ara la JSK, u tsawi ara le stade, u tsawi ara akkit les bénéfices-nni d-tettak ddewla. Donc, ilaq, amek i s-qqaren, ilaq, donc, ad ffɣen. Tamezwarut par amour à la JSK. Tis snat, akka, pour éviter le blocage, l'intérêt de la JSK. Voilà, surfet-iyi, ad d-uɣaleɣ akka ciṭuḥ, ad nkemmel, iwet-iyi-d ciṭuḥ ubeḥri. Qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt. Voilà, ur ẓriɣ ara ma tfehmem-iyi-d neɣ xaṭi. Donc, lweḍɛiyya-akini i ara tekcem la JSK, tôt ou tard ad kecmen i temsalt-akini i wen-id-nniɣ, donc, amek i s-qqaren, ad uɣalen akka l'entente n Sṭif. Ula d Wehran, Wehran, acu ɣef lwali di Wehran yeṭṭalab bac les actionnaires ad ruḥen. Ilaq ad ruḥen, axaṭer tamezwarut, ils ont endetté la société, il y a un risque mulac de liquidation de la société, donc Lmuludya Wehran ad truḥ. Donc c'est pour libérer, ad truḥ une autre société publique, ara yesɛun umbeɛd ttawilat i s ara tqabel, ttawilat n ddewla, ɛla kulli ḥal, c'est une société publique, i s ara tqabel timsal akk i t-id-iḍerrun i Lmuludya Wehran. Voilà. Donc, lweqt ideg niqal tlansi la JSK yetteddun ad d-binent akk tlufa akken ilaq. Taggara, mazal d Sṭif, finalement, i ixedmen tameɣra tameqqrant sakini. Akka ttṣawra-kini i d-newwi di la page officielle n terbaɛt n Sṭif i d-yanunsin akkagi, donc twalam-d les photos-yakini, amek akkit. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ttwaliɣ dihina di le Top Chat, azul Mass Saɛduni, yenna-d comme toujours, la communication est le parent pauvre de la JSK. Peut-être qu'il n'y a pas d'argent pour recruter un chargé de communication. Et voilà, voilà. Tenniḍ-d, Karim.dz, pourtant, l'ancien président Bouteflika l'a fait comme cadeau à la JSK. Zemreɣ ad ak-id-iniɣ nekkini, ad k-id-jawbeɣ kan akka. Asmi i d-yexdem le cadeau-agi n la JSK, mazal, icba-d Rebbi, mazal les CSPA ur lansint ara sous la forme akini. Donc, ayernu, l'évolution iban ar wanda tetteddu. Donc, c'est vrai, c'est un cadeau i la JSK, ça reste un cadeau pour la JSK. Mais ur tuɣal ara d lmelk-is. C'est impossible ddula ad tefk annar n wacḥal imelyaren i tkebbanit anda ttikin les privés. Ça veut dire, il y a un abus dakini. Amek ara tefkeḍ une infrastructure yeswan yeččan acḥal imelyaren bac yettwabna, ad tefkeḍ pour des particuliers, ad tefkeḍ pour une société nationale, maɛlic. Akka wen-id-nniɣ, am cclaɣem ubexxer, il y a pas de problème, ur texṣir ara. Ki yebɣu yili lḥal, atna deg ufus n ddula. Mobilis attan deg ufus n ddula. Imi ara terbeḥ Mobilis, idrimen, les dividendes ad uɣalen ar ddula. Ur ttruḥen ara la poche des actionnaires. Voilà. Donc, c'est ça le problème. Il a, steqsi n'importe quel juriste, ad ak-id-yini tamsalt akkagi. Ilaq les actionnaires ad ruḥen. Ma ur ruḥen ara, ur tḥerres ara, ɛla kulli ḥal, Mobilis ur tḥerres ara. D nutni qui vont prendre conscience ar zdat, bac ad ruḥen, ad ttixren, ad ruḥen complètement, ils vont céder. Asmi d CSA, CSA walan ttwaḥerṣen, mulac ur sɛan ara s wacu i ara qablen, et il faut bien que ad d-tili une solution, truḥ-d Mobilis. Tura Mobilis, yecba-d Rebbi, en attendant, bien sûr, ad tuɣal d nettat propriétaire n la société merra, c'est-à-dire toutes les actions deg ifassen-is, en attendant, ad tkemmel, c'est comme un système de sponsoring. Ad d-ttak idrimen, ad tettɛawan, ad tferru timsal, mais il ne faut pas s'attendre à grand-chose, ḥalama yeqqel-d kullec ar ufus-is. Melmi d-yeqqel kullec ar ufus-is, dinna tezmer ad tinvesti, ad tuqem, ad texdem un programme important. Akka twalam, ruḥet ar la page officielle n Sṭif, on sent belli il y a quelque chose de formidable i tebna Sṭif. Serrar iruḥ, wiyiḍ ruḥen, yeqqim yiwen, yeqqim yiwen, sekcmen-t i le conseil d'administration, mais il n'est pas actionnaire tura, dayen. Yiwen, bla ma udreɣ-d isem-is, yeqqim yiwen, daymen ssikan-t-id di le conseil d'administration, icebba-yi-d Rebbi, ǧǧan-t dans la perspective ad iqeddem iman-is, balak ar les élections, la FAF. C'est tout. En attendant, Serrar atan yettaxer, ɛla ḥsab déclaration i walaɣ di internet, ad d-yeqqar belli dayen ad yettixer akk i football, ad yeqqim uniquement c'est un supporter n Sṭif. Ad yeqqim c'est un supporter n Sṭif. C'est tout. Le reste ad yejbed iman-is akk i football, bqa ɛla xir, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna, il va même pas se présenter ɣer l'élection de la FAF. Donc ad yili yesɛa asenfar nniḍen ad t-yetbeɛ. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Sṭif, donc, c'est la propriété n Sonelgaz. Donc, malgré les dettes, malgré xedmen-d, wala la vidéo i d-xedmen, xedmen un organigramme large, un organigramme, vraiment, vraiment, c'est une grande société, grande société de football. Et l'Entente n Sṭif tura tesɛa une société sportive de, imi ara twaliḍ l'organigramme i d-fkan, amek i nnumin, anwi nnumin, anwa akkit i plasin akkit l'organigramme i xeddmen, dayen, c'est formidable. Ilaq akk tirebbuyaɛ ad xedment akkenni, yecba-d Rebbi, CRB txeddem akkenni, Lmuludya n Lezzayer atan txeddem akkenni, l'USMA txeddem akkenni, donc yecba-d Rebbi, ula d la JSK d ass-is ad tessiweḍ ar wayenni. D acu? Ad jinin, yecba-d Rebbi, ad jinin les actionnaires. Tura les actionnaires, ɛla kulli ḥal, sɛan des actions i la SSPA, la JSK, mais d acu i la valeur-nsent? La valeur-nsent, avec les dettes i tesɛa la JSK, c'est des dettes. C'est la seule valeur des actions i sɛan les actionnaires n la JSK, c'est des dettes. Ilaq ad ttwaxellṣen les dettes-nni. Wa d nutni ad d-ikin i les dettes-nni. Azekka même ma terbeḥ la SSPA, terbeḥ-d kra, terbeḥ-d des coupes, terbeḥ-d, ad terbeḥ idrimen, et cetera. Ma xedmen le décompte akkit n wayen i d-rebḥen, ulac acu ikecmen leǧyub n les actionnaires, acuɣef? Axaṭer ttwalasen. Wid ttwalasen lḥeqq-nsen en fonction du pourcentage des actions i sɛan. Donc, voilà, ilaq akkagi ara nẓer. Donc, nekkini, icba-d Rebbi, ça va bloquer le développement de la JSK. Ma yella ur ruḥen ara les actionnaires, ça va bloquer la JSK. Xas tella une volonté de Mobilis bac ad texdem, bac, donc, ça va bloquer, ça va bloquer. Ur umineɣ ara Mobilis ad ten-teḥres, ur n-teḥres ara, axaṭer teẓram nekkni ɣur-neɣ c'est sensible akkit leḥwayeǧ akkenni, mais ilaq nutni ad fehmen iman-nsen, ad ruḥen rapidement bac ad sɛun les mains libres. Mobilis ad texdem akken twala, ad d-tawi win tebɣa, ayen nniḍen tura, bon, pour les risques, tinna, c'est autre chose. Pour wid yeqqaren les valeurs, la JSK, et cetera. Winna, c'est ça, daymen ad yeqqim d netta i d protecteur les valeurs de la JSK, c'est les titres i d-terbeḥ, c'est les couleurs, c'est le logo, winna, même la société SSPA JSK, ad txelliṣ fell-asen bac ad tent-utiliser la SSPA-yakini. Voilà donc d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-a. Mazal ad nuɣal ɣur-s ar zdat, gar-aneɣ kra n wussan, imahat ad d-nuɣal, ad d-nawi fell-as. Ad nuɣal ɣer yisallen sya u sya, ma tebɣam, ad d-nawi kra isallen sya u sya, ladɣa deg wayen yeɛnan deg wayen yeɛnan la société, la culture, et cetera. Tamezwarut, ad d-nawi ɣef asensi n weẓru n ṭṭhur, aẓru n ṭṭhur, akka i d-tettwalim dakini. Donc, asensi n weẓru n ṭṭhur, aẓru n ṭṭhur yezga-d deg Ferḥunen, bien sûr. Donc, ass n lǧemɛa-yakini, d yiwet n taddart gar tudrin, tlata tudrin, mkul seggas, lǧemɛa amezwaru, lǧemɛa wis sin, lǧemɛa wis tlata n waggur n ɣuct, tudrin akini, Zubga, At Ɛettu akked At Ɛdella, xeddment ayen umi qqaren asensi. Asensi, ad nsen dinna, ad heggin, ad sewwin seksu, et cetera. Umbeɛd ttruḥun, tourisme populaire, rziɣ ar dinna sin iberdan, qwa lɣaci i d-ittruḥun i kul mkan. Deg umkan-nni tzemreḍ ad twaliḍ, ad teṭṭfeḍ lǧiha n Bwira, ad teṭṭfeḍ lǧiha n Bgayet, ad teṭṭfeḍ lǧiha n Tizi Wezzu. Vraiment, deg uẓru n ṭṭhur, ad dominiḍ akkit. Donc, lǧemɛa-yagi iɛeddan, icba-d Rebbi, d Zubga, d taddart n Zubga i ixedmen tameɣra. Bien sûr, donc xedmen tameɣra, lǧemɛa-yagi zdat-neɣ, swa d taddart n At Ɛettu, neɣ d At Ɛdella ara ixedmen tameɣra. Voilà, mkul seggas, nniɣ-awen, yiwet gar tudrin rezzun ɣer umkan akini, leɛwayed n zik, ɛla kulli ḥal. Voilà, wagi d amezwaru i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad d-nawi diɣenni aɣbel i yellan ussan akini ɣef waman, aman, xuṣṣen waman, ladɣa deg ubaraj n Taksebt, barrage n Taksebt, akka i d-tettwalim dakini, d ttṣawṛ i d-yewwi yiwen di Facebook, di TikTok i tt-id-wwiɣ, tama ufella akkit ubaraj tekkaw, pratiquement tekkaw, yettbin-d lqaɛ ubaraj. Voilà, donc, neqsen waman. Ussan akini, ass n lǧemɛa-yakini, iɛedda-d, amek i s-qqaren, ɛeddan-d isigna, isigna chargés, meɛna ur d-tewwit ara lehwa, malheureusement, ulac zzher, ulac zzher. Ad d-iniɣ kan, ussan-agi iɛeddan akken teẓram niqal At Yenni, taɣiwant n At Yenni tettheggi niqal ad texdem tameɣra n uzref neɣ lɛid n lfeṭṭa neɣ tameɣra n lfeṭṭa tis 17. Taggara atan ḥawlen-tt ad d-tili di 10 arma d 19 ɣuct, donc, deg uɣerbaz alemmas Lɛerbi Mezzani deg At Yenni. Donc, voilà, donc, ɛawden-tt ass n 10 yakini ara tebdu. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, bien sûr, bɣiɣ kan ad d-iniɣ uqbel ad nɛeddi ɣer usali yakini nniḍen, belli bac ad terzuḍ ar At Yenni, wid ur sɛan ara ttawil n tkeṛṛust neɣ ad iruḥ ɣer la gare n Bni Dwala, la gare n Bni Dwala i yellan dakini, mačči la gare n Buhinun, la gare n Bni Dwala, dinna i ttilin transport par fourgon alamma d At Yenni. Syin ad iɣni ad d-uɣalen, voilà, ḥadret kan, ilaq ad d-tuɣalem zik, axaṭer mulac ur tettafem ara wa ken-id-yerren. D ayen i yeḍran, ɛla kulli ḥal, ama d lebɣi ilaq ad xedmen une desserte akkagi régulière, ad tettruḥ ad d-tuɣal, wa ad teqqim arma d tameddit, ur tḥebbes ara mkul ass, ma yebɣa yiwen ad d-yuɣal, ur yettbloki ara dihin. Donc, At Yenni di 10 arma d 19, arma d 19 ɣuct ara d-tili tmeɣra n lfeṭṭa. Tura ad nɛeddi ɣer usali akini i d-yeffɣen, walaɣ-t-id di radio, n la page n Radio Soummam, anda i d-xebbren belli ass-akini di lmersa n Bgayet, anda d-yewweḍ yiwen n lbabur mi qqaren Corsica Linea, ma drus, ma drus, 519 tkeryas i d-iṣubben deg-s. Eh oui, les immigrés-nneɣ ruḥen-d, wwin-d yid-sen tikeryas, donc uddan-d azal 1279 les voyageurs, les passagers i d-yeddan di lbabur-agi Corsica Linea, ɛla ḥsab akka i tt-id-tewwi la page officielle n Radio Soummam. Donc, le port n Bgayet i d-tettwalim akka dakini. Voilà. Tiki, tikeryas akkit i d-yersen, mbeɛd, bien sûr, il faut des autorisations, et cetera, et cetera, bac ad ɛeddin. Vraiment, c'est exceptionnel. Les immigrés-nneɣ bɣan, bien sûr, ad ruḥen, ad ḥewsen cwiya ar tmurt. Tura nuɣal ɣer les plages. Les plages ččurent, ččurent d lɣaci, xas akkenni iḍelli vraiment ihewweǧ akken qqaren lebḥer, ami azal n, oui, azal n 10 yemdanen i d-tessauvi la protection civile. Deux opérations de sauvetage i xedmen di yiwet setta yemdanen di la plage n Tazaɣart deg Uẓeffun, tayeḍ rebɛa nniḍen yemdanen i d-ṣṣubin di la plage umi qqaren Lbabur Yerẓen deg Ayt Cafeɛ, deg Uẓeffun, dima deg Uẓeffun. Acuɣef? Axaṭer yiwet teswiɛt yeqleb lebḥer. Umbeɛd, widak yettɛummun daxel, yewwi-ten, ttawin-tent lmujat, ur ssawḍen ara bac ad jebden iman-nsen, ami i d-tessekcem iman-is la protection civile, u diɣenni deg umekwan anda la baignade est interdite, nutni ɣamren s lerwaḥ-nsen ɣer dinna. Di Melbu, di Melbu, yeffeɣ-d lexbar iḍelli, donc ass n lǧemɛa, di Melbu, surfet-iyi, Melbu ɣerqen tlata yemdanen. Ɣerqen tlata yemdanen di Melbu, malheureusement. Akka d-tettwalim tteswira-yakini di Melbu, lwilaya n Bgayet, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Di tama n wasif n Sibaɛu, Wad Sibaɛu, Wad Sibaɛu, di tama surtout Sidi Dawed, donc lwilaya n Bumerdas, akka d-tettwalim dakini, surfet-iyi, akka d-tettwalim dakini, ffɣen-d, mmuten, mmuten aṭas iḥutiwen i d-yeffɣen ar sennig n waman, mmuten. Umbeɛd, tura ad d-iniɣ une enquête approfondie, d acu i yessawḍen yenɣa lḥut-akini deg Sibaɛu. Donc, ffɣent-d ttṣawar-akini, tewwi-ten-id surtout la page Facebook n Radio Tizi Wezzu, anda i d-nnan belli yezmer lḥal lḥamu-yakini i yulin akkagi, i yessawḍen bac uqmen, ssawḍen ɣer wayakini, mmuten, ulin-d mbeɛd sennig n waman, voilà, fesden, c'est malheureusement. Ad nfak s tkermusin d tbexsisin. Tikermusin d tbexsisin, bac kan ad wen-iniɣ belli aseggas-akini xuṣṣent tbexsisin. Oui, xuṣṣent tbexsisin dakini di Tizi Wezzu, d ayen i d-walaɣ, akka d-tettwalim dakini, bac kan ad tfehmem tibexsisin akka ciṭuḥ, imi ahat ad ncedhi ad tent-nwali. Xuṣṣent aṭas, wwḍent sswami ulint ɣer gar 60, 70, 80 d 100000 i kilu. Dakini deg umarci n Tizi Uzzu, lexrif ɣlay s waṭas, ɣlay s waṭas, voilà. Ur neẓra axaṭer ssebba, d acu n ssebba n waya, lḥamu yerra akkit, yesseɣra akk, yejjex, jjxen, akken qqaren nekni, ad yuɣal d ujjix. Iqurqac ttuɣalen d ujjix, axaṭer yenɣa-ten lḥamu. Rnu-yas diɣenni aṭas n tneqlin i yerɣan, aṭas i yerɣan i tmes i d-yettilin tamawin yemxalafen. Rnu-yas diɣenni imdanen tura ur xeddmen ara lmelk-nsen, ma yesɛa taneqlet ur tt-ineqqec ara, ad tt-yeǧǧ ciṭuḥ ciṭuḥ, arma dayen teqqur, bqa ɛla xir, ulac lexrif, obligé ad truḥeḍ ad tettqellibeḍ anda ara d-tawiḍ tibexsisin bac ad tent-tɛerḍeḍ. Akermus, par contre, yeqwa ukermus, ttawin-t-id ar dakini ɣer tlemmast n temdint, marché couvert, zdat n marché couvert, ttawin-d aṭas i d-yettawin, d acu niqal ɣlay cwiya, taggara ṣubben-t-id, yewweḍ-d alamma d gar 10000, 15000, 20000, suivant la qualité, suivant la qualité du vendeur diɣen. Llan kra les vendeurs ḥemmlen ad ssaɣlin, meɛna ur znuzuyen ara. Mais voilà, grosso modo, akkagi. Voilà, ad uɣaleɣ kan ar dihina. Yenna-d Ḥsen Saɛduni, une SPA doit ouvrir son capital à qui veut acheter des actions. Concernant l'ESS, on en parlera à la fin de la prochaine saison. Voilà, yenna-d diɣenni, explique-nous comment les actions seront le facteur d'un blocage. Tura ad k-id-jawbeɣ, yeɛni, grosso modo, amek i ttwaliɣ nekkini. C'est la vision, amek i ttwaliɣ nekki tilufa. Icba-d Rebbi un actionnaire. Un actionnaire yettiki la société. Donc, il a des responsabilités. Yesɛa des actions dans une société. Mais ma yella la société-nni tefles, u netta yefles. Donc, ma terbeḥ, ad s-id-kecmen idrimen. I wagi mi qqaren les dividendes. Mais ma yella di les dettes ur d-yettekki ara, ad yettawi kan les dividendes. Ur yezmir ad yawi les dividendes, axaṭer yettwala-s les dettes ad tent-txelleṣ Mobilis azekka. Nettat ara tent-ixellṣen. Ad txelleṣ la majorité, ad txelleṣ 50%, bac ad tkemmel ad tleḥḥu la société. Mais les actionnaires nniḍen, amek ad qqimen ad ttraǧun i lweqt ara terbeḥ? Ma yella Mobilis tefka idrimen imeqqranen, ad terju ad d-terr idrimen-is d wamek ad, sur combien d'années, bac l'actionnaire ad yezmer ad yuqem, ad yezmer ad yerbeḥ ima kra. Ma terbeḥ, ma terbeḥ ar zdat. Tis snat, nniɣ-awen-id, une infrastructure publique, ur tt-ttaken ara pour un privé kan akka. Amek ara fken une infrastructure publique, akka am le stade n Buxalfa, ad tt-fken pour des gens privés. Ad tt-fken pour une société nationale publique, ça, c'est logique. Ddula ar ddula. Ddula ad tefk i ddula. Mais ma yexḍer-d yiwen privé, ça pose problème. Ay xaṭer ma tefkiḍ-as i yiwen privé-nni, ad d-yekker wayeḍ, ad k-yini ula nekki efk-iyi-d le stade-inna n dihina, efk-iyi-t ula nekki. C'est comme ça, hein, donc, ay anu diɣenni. Amek, comment justifier sur le plan comptable, et cetera, leḥwayeǧ-nni, idrimen i tengagé ddula, ilaq ad ten-id-récupérer. Ay yernu le stade ad yeqqim toujours au bénéfice de la JSK. Tesɛa la priorité, ad tentraîner deg-s, u ad turar deg-s. Mais mačči ḥaca nettat. Xaṭer tura une infrastructure akka am tihina, tezmer ad d-terzu même l'équipe nationale ɣur-s, ad theggi iman-is dihina, elle va recevoir dihina, voilà, donc ur zmiren ara ad t-fken pour une société privée. C'est vrai, c'est que Mobilis, mais ça reste une société privée. Donc, les actionnaires, d ayfi, icebba-yi-d Rebbi, Sonelgaz, Sonelgaz, asmi texiger di l'entente n Sṭif, tenna-yas les actionnaires ad ruḥen akk. Ma ur ruḥen ara, nekk ur keččmeɣ ara ar winat, à la SSPA. Parce que imḍebbren n Sonelgaz ugaden ad kecmen deg wayen mi qqaren s taɛrabt lickal, neɣ la problématique de privé, public, et cetera, et cetera. Bɣan ad kecmen deg-s, nnan-as, bon, la société, elle est déficitaire, tettwalas idrimen, nekkni ad nawi idrimen, les actionnaires akken ils ne servent à rien. Ilaq ad ruḥen, ruḥen. Ssawḍen anda ten-qennɛen, ruḥen les actionnaires-nni, xedmen ar ass-akini, barakat, ɛawnen ar ass-akini, barakat. Donc, voilà, ur ẓriɣ ara balak ad d-yili, llan wid i d-yefkan quand même les actionnaires, à un certain moment, llan wid i d-yefkan 200 millions, 300 millions, 1 milliard, akini nekk j'ai investi idrimen. Imi tinvestiḍ idrimen, c'est vrai, d lḥeqq-is, akini ttruḥun akka idrimen-iw akkagi. Ilaq ad iyi-d-terruḍ. Mais amek ara ten-ger? Amek ara ten-ger avec les dettes i yellan? Ilaq, c'est tout un problème. D wagi le problème qui se pose. Donc, voilà d acu bɣiɣ d'attirer l'attention, surtout par rapport au stade-ina n Buxalfa, ur umineɣ ara ad teṭṭef la JSK, ad tjérer la SSPA, la JSK, tant que llan les actionnaires, tant que llan les actionnaires, mačči les actionnaires aki privés, ur umineɣ ara ad d-kecmen, ad tawi la JSK ara t-yettjérin. Ad yeqqim deg ufus la DJS, akka am annar umenzu n novembre. Twalam annar umenzu n novembre, tetturar deg-s la JSK. Mais c'est un office i t-yesselḥayen, c'est un office public n ddewla i yesselḥayen annar umenzu n novembre, xas neqqar-as d annar n JSK. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini, i fi bɣiɣ ad d-awiɣ awal. Bien sûr, bien sûr, ad nuɣal mkul ass ad d-nawi un peu plus ɣef wayen i d-iḍerrun, d acu i d-iḍerrun. Ad waliɣ kan une dernière fois dihina, donc, Qasi, Qasi, bonsoir de Mohamed Saïd, bonsoir tout le monde. Le dividende est conditionné par le résultat de la société. Son attribution est soumise au conseil d'administration. Bien sûr, wakken i k-id-nniɣ, wakken i d-nenna. Le dividende, mais les dividendes-nni, ilaq ad txellṣeḍ ṭṭlaba-k. Ma ur txellṣeḍ ara ṭṭlaba-k, amek ara d-tekkiḍ i les dividendes? Voilà, d waki, c'est-à-dire, ma llant les dividendes ar zdat, dans l'immédiat, ma llant les dividendes, ad ruḥent i les dettes, i les dettes la JSK. Donc, les actionnaires ad ruḥen akka sur dizaine, vingtaine d'années, ma qqimen, ad ttrajun, ad d-kecmen yidrimen, mais ad ttruḥun dima ɣer win ixellṣen les dettes à leur place. Axaṭer tsikini les dettes-nni, quel que soit, xas sɛan 1% d'actions, ad uqmen fell-as. Voilà, ad sikin deg-s. Ttseyiɣ akkagi ma zemreɣ ad d-ssaliɣ les photos-agi tineggura i d-tessufeɣ la JSK. Cbad Rebbi, yeṣɛeb cwiya. Aywa. Ata dakini. Voilà. Anta les photos i d-yeffɣen tameddit akini, dakini, di la JSK, ass-akini, imi xedmen n entraînement. Ad tent-id-nwali. Ad nwali. Surfet-iyi. Voilà. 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 Les photos i d-tessufeɣ la JSK. Voilà. Akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad wen-iniɣ iḍ yelhan, tirga lɛali. Azekka ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Ttɣimat-d yid-neɣ, ttruḥut-d ar Kabylie News Télévision, anda ad d-tawim l'information officielle, anda tettili la revue de presse, anda ttilin diɣen isallen yemxalafen nniḍen icudden ɣer temɛict-nneɣ. Dakini, di tmurt n Leqbayel, di Tizi Wezzu, di tmurt n Lezzayer. Kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi, nwala ilaq ad nehder fell-as, ad t-id-nawi, bien sûr, et avec plaisir i d-ttuɣaleɣ ɣur-wen. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.